Бастыҥ санааҕыт барҕара, соргулаах санааҕыт салалла, кэрэ санааҕыт кэскиллэнэ, эрэ санааҕыт туола туруохтун күндү көрөөччүлэрбит ситиһии ситэн кэллин, табыллыы тайына түстүн бу үүммүт үтүө хассарда. Биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа күн үүммүтүнэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин. Үөрэ-көтө тэҥҥэ Саха телевизионын кытта бары бииргэ уһуктуохха. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна бары айыылар баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Саха киһитигэр саамай күүтүүлээх анды таҥарата саар көстөкүүн буолар. Быйыл киин улуустарга анды көҥүлүн сиирэ-халты баттаһа балайда анды киирэн үгүс булдьуттары баай байанай күндүлээтэ. Бэс ыйа ыһыах ыйа. Дьоннор биэлэрин ыан кымыс көөнньөрөллөр. Ыһыахтар түһүлгэлэригэр ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттары уохтаах кымыһынан, үтэһэлээх этинэн күндүлүүллэр. Өбүгэлэрбит илдьэ кэлбит үгэстэрин мас тардыһыытыгар, илии-атах оонньууларыгар күрэхтэһэллэр. Оһуохайдаан ойоллор, ырыа-тойук, көр-нар бөҕөнү тардаллар. Хойуккааҥҥа дылы ыһыах дуораана иһиллэр. Быйылгы сааспыт ханнык даҕаны саастардааҕар, сайыннардааҕар бу ыйбыт тымныы буолла. Күнүскү өттүгэр уонна киэһэ өттүгэр бу хотуттан тыаларар. Бу хотуттан тыаларар буолан түүнүн тымныйар. Ол курдук бэс ыйын 13 уонна 14 күннэригэр ордук түүнүн сэрэнин манна баҕар хаһыҥ түһэн сөп. Үүнээйигэ 3-4 градус сылаас хаһыҥҥа тэҥнээх буолар. Онон сэрэнин. Билигин бэс ыйын 10 күнүттэн ыам ыйын 15 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга билигин суббота өрөбүл күн түүнүн 9-10 градус сылаас буолар. Онтон күнүһүн 23-26 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-16 градус буолар, күнүһүн 22 уонна 18 градус буолар, онтон вторник күн түүҥҥү өттүгэр 5, күнүһүн 15 градус буолар. Онон дьэ ону таһынан бу киин улуустарга сэрэдэ күн кыра көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа уонна бу оптуорунньук күн уонна бэнидиэнньик күн сэрэнин маны түүҥҥү өттүгэр олус тымныйар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота түүҥҥү өттүгэр 15-19 градус буолар. Күнүһүн 27-31 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-19 градус буолар. Күнүһүн 24-21 градус буолар. Дьэ уонна бу сэрэдэ күн эмиэ ардахтаах буолар, көтө Ону таһынан бу өрөбүл күн соҕуруулуу аркааттан сөкүүндэ 12 миэтэрэлээх тыал түһэр. Ону таһынан сэрэдэ күн эмиэ манна улахан тыал түһэр, соҕуруулуу аркааттан манна сөкүүндэ 11 миэтэрэлээх буолар. Манна сэрэнээрин. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 10-14 градус буолар, күнүһүн 25-30 градуска тиийэ куйаарар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 4-9-7 градус буолар, күнүһүн 11 уонна 22 градус буолар. Аны туран бу оптуорунньук уонна сэрэдэ күн эмиэ түүҥҥэ өттүгэр сөрүүн буолар, манна сэрэнээрин. Ону таһынан бэдиэнньик күн манна үрдэ эмиэ күүстээх тыал түһэр, сөкүүндэ 11 миэтэрэлээх хотугулуу аркааттан. Онтон Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 6-7 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-21 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ түөр 1-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 14-18 градус сылаас буолар. Уонна сэрэдэ күн кыра ардахтаах буолар. Ону таһынан сэрэдэ күн истибиккэ курдук биир эрэ градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна суббота күн түүнүн 81 градус сылаас буолар. Күнүһүн 23-25 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 82 градус сылаас буолар, күнүһүн 22 20 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу өрөбүл күн эмиэ арҕааттан күүстээх тыал, сөкүүндэ 11 миэтэрэлээх, ону таһынан бу чэппиэр күн эмиэ сөкүүндэ 14 миэтэрэлээх соҕуруулуу арҕааттан үрэр. Ону таһынан бу оптуорунньук күн түүҥҥү өттүгэр баары-суоҕа 2 градус буолар. Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар бу субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр 12, 13 градус буолар, күнүһүн 25, 27 градуска тиийэ сылыйар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр түөрт 11 градус буолар, күнүһүн 22, 21 градус буолар. Дьэ, оптуорунньук күн ардахтаах буолар. Ону таһынан ити оптуорунньукка уонна сэрэдэҕэ түүҥҥэ өттүгэр баара-суоҕа 3-4 градус сылаас буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуотар ылга түүҥҥэ өттүгэр 11-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 11-2 градус сылаас буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 4-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 3-7 градус сылаас буолар. Дьэ уонна оптуорунньук күн манна күүстээх ардахтаах, ону таһынан бу оптуорунньук күн соҕурууттан 14-16 миэтэрэлээх күүстээх тыал түһэр. Дьэ ону күммүтүгэр эмиэ бу эстиилэрбит салҕанан бара тураллар. Арай бу нэдиэлэҕэ ол курдук бэс ыйын 10 күнүттэн 15 күннэригэр дылы сүрдээх үчүгэй күннэр тураллар. Бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы. Дьэ онон кэлэргэ, барарга, айанныырга саамай табыгастаах кэмнэр. Онон дьэ бука диэн бу ыһыах бэлэмигэр барарга, кэлэргэ, сылдьарга күммүт ровно туран биэриһик. Сайдам санаалаах сахам дьоно, бары айыылара аҕа баһылыктара Үрүҥ Айыы Тойон бэттэх көрөн мичик гын. Туску, айыыһыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлилиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билгэтэ ити курдук, онтон киин куоракка Уйгу Быйаҥ ардаҕа бу күҥҥэ түһүөҕэ диэн Саха сиринээҕи күн дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйар. Ону этэргэ дылы биһиги бары үөрэбит. Саха ханаалыттан арахсыман, биһигини кытта бииргэ буолун. Эстрада театра норуоттар иккардыларынааҕы театральнай бэстибээлгэ кытынна. Наурус диэн бу бэстибээл Казань куоракка бэс ыйын бэһис 11 күнүттэн ыытыллар. Биһиги республикабыттан эстрада театра Уйбаанчык диэн испэктээкили көрдөрдө. Бу испэктээкилгэ сүрүн оруолу Иннокентий Лебедев оонньуур уонна испэктээкил Улуу Кыайыы Улуу Кыайыыга анаммыт буолар. Антон спектакль режиссера Сергей Потапов буолар. Биһиги республикабыт номнуо спектаклин көрдөрдө уонна дьон үрдүк биһирэбилин ылла. Онон биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Светлана айар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Саха эт аһа суох табыллыбат, кыһын да, сайын да эт аһы хоточчу буһаран хоргуннаах миини бары да сөбүлүүбүт. Саха ыалын сандалытыгар эт ас эргиччи баар буоларын туһугар куорат килбэйэр киинигэр баар Малый базарга маннык эт астар атыыланаллар. Болҕойуҥ оҥорон таһарааччылар бэйэлэрин сыаналарынан туох да эбии сыаната суох атыылыыллар. Чурапчы, Кладовая Севера, Эко-Север тэрилтэлэр эттэн бэлэмнээбит полуфабрикаттара, кэтилиэт, сосиска атыыга баар. Ынах атын кытта Малый базарга иҥэмтиэлээх таба этэ эмиэ атыыланар, сыаната үс мөһөөх аҕуһан солкуобайтан саҕаланар. Аны таба этиттэн сосиска, бэрэски, кэтилиэт оҥорорго ааттаах, эриллибит эт туох да химията, гумота суох ыраас этинэн оҥоһуллан атыыланар. Илин эҥэр хоту сир бастыҥ иҥэмтиэлээх эт астарын атыылаһан күндүлэниҥ. Бэйэбит дьоммут бэлэмнээбит Саха сирин айылҕаттан кэлэр ыраас, иҥэмтиэлээх аһы-үөлү кэлэн атыылаһыҥ, удамыр сыана уонна хаачыстыбалаах ас Малый базарга баар Киров уулуссатын 12 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэтэ үлэлиир павильон күн аайы 10 чаастан 7 чааска диэри куорат олохтоохторун сибиэһэй ас атыытыгар күүтэр. Биллэн турар, биһиги иҥэмтиэлээхтик аһыахтаахпыт, чөл уонна доруобай сылдьарбытыгар. Маныаха бу биһиги биир дойдулаахтарбыт компаниялара төһүү күүс буолаллар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, бу үөрэнээччилэр спартакиадата күүстээхтик, тыҥааһыннаахтык ыытылла турар. Биһиги бирдэлээхтэрбит араас спортивнай балаһааккаларга тиийэн, ким хайдах кыттарын сиһилии билсэллэр. Туймаада стадиоҥҥа кырдьык итии күн үүннэ. Халлаан да туран биэрдэ, күрэх да тыҥааһыннаах буолла. Барыта 20 кыттааччы куобах көрүҥэр кыайыы иһин турууласта. Куобах диэн сүрдээх уустук көрүҥ буолар. Тоҕо диэтэххэ, бу маҕан линияны көрөбүт. Спортсменнар бу линияны ончу кэһиэ суохтаахтар. Бу олус диэн ыарахан, тоҕо диэтэххэ, ол онтон сүүрэн кэлэллэр уонна алҕас бу линияны кэстиҥ даҕаны заступ диэн команда бэриллэр. Онтон ыстанан иһэҕин, ыстанан уопсайа 11-дэ ыстаналлар биһиги оҕолорбут. Ол ыстаналларын балаһын тухары атахтара араа бара барыа суохтаах. Оннук барда даҕаны попытка диэн команда бэриллэр. Заступ буолбатын туһугар сорох уолаттар сүүрэн кэлбэккэ тута сурааһынтан ойоллор. Ол биир өттүнэн бэйэҕэ эрэли үөскэтэр, онтон биир өттүнэн ыстанарыҥ ырааҕыгар дьайыан сөп. Үчүгэй көрдөрүүлээх кыттааччылар үксүлэрэ ыраахтан сүүрэн кэлэн ойору ордороллор. Тренердэр миэстэтигэр оҕолор сыыһаларын бэлиэтииллэр уонна түргэн-түргэнник ону көннөрөр туһугар үлэлииллэр. Кинилэр сүбэлэрэ-амалара, элэ-была тыллара кыттааччыларга күн кэриэтэ күндү буоллаҕа. Күрэхпит саамай долгутуулаах кэмигэр кэллибит, ол эбэтэр финал. Бу иннинэ уолаттар үс попытканы ыстанан көрбүттэрэ. Судьуйалар хас биирдии миэтэрэни барытын болҕойон көрөллөр уонна сурунан иһэллэр. Финалга уопсайа аҕыс уол киирдэ. Бары да күүстээхтэр бэйэ-бэйэлэрин ситэ-ситэ астык көрдөрүүлэри көрдөрөллөр. Илья Трубин Өлүөхүмэттэн кэлбит. Сиртэн чэпчэкитик ойор кыттааччыны тута бэлиэтии көрдүбүт. Бу көрүҥүнэн дьарыктаммыта баара-суоҕа сыл аҥаара буолбут. Өссө да бэйэбэр үлэлиэхпин наада, атын кыттааччылар наһаа күүстээхтэр, диэн бэлиэтиир. Физическая сила и техника. У меня этого мало. Впервые участвуешь, да, в таком В республиканских нет. До этого участвовал, да? Мгм. А чемпионом становился? Нет. Так, ну, в прошлом году в декабре это участвовал. Шестое, седьмое место было. А какие планы на будущее? Стать сильнее. А не хочешь свою жизнь связать с спортом, вот, с большим спортом? Хочу. Да. Желаем удачи тебе. И можешь передать привет своим землякам. Спасибо. Привет. Финал түмүгүнэн куобахха бастакы миэстэни Булуҥ улууһуттан Ярослав Козлов ылла. Кини 31 миэтэрэттэн ордук ойон утарылаһааччыларын ырааҕынан хаалларда. Ярослав, поздравляем с победой. Каково это быть чемпионом? Спасибо большое. Мне понравилось и участвовать. Я долго этому шел, тренировался. Тренера учили, я не сдавался никогда. Вот. А сколько лет занимаешься вот национальными видами? Я где-то... Нет, ну такими прыжками я впервые прыгаю их. Я многоборье просто учился. Там тоже прыжки были, вот и все. А так 6 месяцев, даже меньше. Но я передаю привет моей маме, папе, всем друзьям, всем, кто за меня болел и поддерживал. Элбэх ыстаҥалыан наада, барьер элбэх ыстаҥалыыр. Илиитин онно көннөрөн биэриэн наада, так бэйэтэ олох күүстээх айылҕалаах уол. Оччоҕуна айылҕаттан эмиэ олох тутулуктаах буоллаҕа дии? Ростунан айпеттир атаҕын күүһүнэн высоту ыстанар, аннырык ыраах ыстанар. Айылҕатынан эмиэ үчүгэй, олох үчүгэй күүстээх уол. Куобах көрүҥэр чемпион аатын сүкпүт Ярослав Козлову тэҥэ үрүҥ көмүс мэтээлгэ Мэҥэ Хаҥаластан Станислав Брызгалов, боруонса мэтээлгэ Өлүөхүмэттэн Илья Трубин тигистилэр. Онтон троеборьеҕа абсолютнай чемпионунан Мэҥэ Хаҥаластан Станислав Брызгалов ааттанна. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев. Саҥа күн. Оҕолорго Саха сирин лидера Чурапчыттан Изот Кривошапкин быйылгы спартакиадаҕа хамаанданан киирсии кыайыылааҕа остуол тенниһигэр бастакы холонууларын икки аҥар сааһыгар оҥорбута. Иккис кылаас кэнниттэн аан дойду бастыҥ оонньооччуларынан аатырар Кытай дойдутугар биир сыл баран сатабылын Харбиҥҥа чочуйбута. Уһук Илин уокурукка Москуба тренердэрэ талааннаах уолу бэлиэтии көрөннөр Олимпийскай эрэл училищетыгар ыҥырбыттара. Дойду тэбэр киинигэр утумнаах дьарыкка сэттис кылааһын бүтэрдэ. Биһи залга 10 сыллаахпыт сүүрбэҕэ дьарыктанар. Тренерим аата Ступаченко Лев Николаевич диэн үчүгэйдик дьарыктыыр. Онтон Сочига бастаабытым, Казахстаҥҥа мээлээх сбордаммыппыттара, оттон Казаньҥа сүүрбэ биирис буолбутум, Москваҕа бастаабытым. Мастер спорта буолуохпун баҕарабын, онтон чемпионат мира кыттыахпын баҕарабын. Кривошапкиннар дьиэ кэргэн аҕалара бэйэтэ тренер буолан сэттэ оҕотуттан биэһэ остуол тенниһинэн үлүһүйэр. Чурапчыттан түөрт уол, биэс кыыс кыттар. Хамаанданан киирсии түмүгэр кыргыттар сэттис буоллулар, онтон уолаттар финалга республика өссө биир күүстээх оонньооччуларын Мэҥэлэри кытта күөн көрсүбүттэрэ. Дьаардаах киирсии буолла. Үс иккигэ нэһииччэ кыайдыбыт. Мэҥэлэр үчүгэйдэр. Манна күүстээхтэр куораттар бааллар, уонна Мэҥэлэр бааллар, Нерюнгрилар эмиэ үчүгэйдэр. Хин командалар барыта хин күүстээх оҕустар. Спорт маастарыгар Василий Румянцевка дьарыктанар Лиза Соломова тиэргэнигэр футболлуу сылдьан илиитин да тоһуттар спартакиаданы көтүппэтэ, хамаанданан оонньууга иккис буолла. Илиим ыалдьыбат, подачалыырбар эрэ соччо табыгаһа суох диэн этэр. Уһук Илин уокурук кыайыылааҕа буолан, Арассыыйаҕа тахсар сыаллаах. Бастаан мама эппитэ типа тенниһэн дьарыктанаҕын да аһаа броболом диэбитим уонна бу маннык оонньуу дьон зрениены үчүгэй гынар уонна движениялары. Судьуйалар спартакиада кыттыылаахтарын таһымнара үрдүгүн, утумнаах бэлэмнэнии барбытын, оонньуулар бары кэриэтэ таһымнаахтарын бэлиэтииллэр. Инники күөҥҥэ Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Уус Алдан, Ньурба, Нерюнгри оонньооччулара сылдьаллар. Бу 2008, 2010 сыллаахтар кытта сылдьаллар. Биһи бу Дети Азия кыттар оҕолор бу буоллахтара дии возрастарынан. Ол иһин барыта кинилэргэ ананан бу сыллаах күрэхтэһиилэр буола тураллар. Остуол тенниһигэр хамаанданан күрэхтэһиилэр түмүктэннилэр, кыайыылаахтар билиннилэр. Аны билигин дьэ бу булкаас хамаанданан оонньууга уонна биирдиилээн кыайыылааҕы быһаарыахтара. Бу оонньуу барыта бэс ыйын 9 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Нургена Егорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Бу спартакиада буолбатаҕа хас да сыл буолла. Дьэ, дьэ бу буолан бастакы тэриллиитэ саҕаланан уопсай туох тэрээһин үчүгэй диэххэ наада. Оҕолор манныкка бэйэ-бэйэлэрин өрө тардыналлар. Хайыхана форма да биэрэллэр, команда да дух бэйэлэрин улуустарын чиэһин көмүскүүллэр. Олор мээ хаҥас диэн суруктаах буламмын, эн мээ хаҥас патриоппун диин диэн эн үлэ барар буллаа. Уксанан бу саха төрүт көрүҥнэригэр биһи оҕолорбут таһымнара хайдах эбитий? Онтон биһиэхэ үчүгэй дии саныыбын, тоҕо кыһын эмиэ буолбута манежка. Онтон билигин өссө биир сыл баар, окончательно отбор алаата бүтэһик отборбут май бүтүүтэ эһиил буолар. Бары легкайга даҕаны, национальныйга даҕаны Дети Азии өттүгэр диэн этэбин. Онтон окончательно отбор онно буолар, онуоха өссө билигин итэҕэстэрин быһаахтан көрүнэн эбиллэллэр буолар. Наһаа наадалаах уонна көдьүүстээх буоллаҕа дии. Оттон ханнык улуустар ордук бэлэмнээҕи бүттэриэн көрдөххүнэ? Оттон билигин көрдөххө, урут били именно национальнай өттүнэн дьарыктыыр улуустар үчүгэй курдук булаастар. Билигин мин көрдөхпүнэ, бу промышленность өттүнүгэр Нерюнгрилар даҕаны үчүгэйдэр, Миирнэйдэр да үчүгэйдэр, Ньурбалар да билигин үчүгэйдик ыстана сылдьаллар көрдөххө. Онон бары улуустан барытыттан баалар диэн этиэххэ наада. Дьокуускайдааҕы алтыс нүмердээх спортивнай оскуола саала оргуйан олорор. Биир өттүгэр уолаттар, аҥаргар кыргыттар тыҥааһыннаах киирсиһиилэрэ. Маҥнайгы миэстэни былдьаһыы түһүмэҕин ньиргийэр. Стритбол эбэтэр үс-үскэ оонньуу баскетболтан кэккэ уратылардаах. 3 на 3 отличается от баскетбола тем, что, например, тренер, он не может никак помогать своей команде, вообще контактировать и взаимодействовать с игроками. Это грубое нарушение, это техническое замечание сразу команде дается. Игра очень динамичная, быстрая. Тут уже, то есть контакт в баскетболе, в обычном баскетболе, да, контакты более строго судятся. Здесь как бы игрокам дают проявить силу где-то, где-то контакт, где-то характер. Спартакиадаҕа Ньурбаттан уопсай 92 оҕо кытта кэлбит. Мантан аҕыһа баскетболга. Бу көрүҥэ кыттар уолаттар да, кыргыттар да эрдэ күрэхтэспэтэхтэр эбит. Бэһэ группабытыгар үс сонньоонньооппут, биир команданы кыайбыппыт, онно иккитэ кыайтарбыппыт. Этиэххин баар диэн биһиги командабыт өртүө туолбар. Икки уола ат спартакиадаҕа тыҥкырыҥа кыттар, легкая атлетикаҕа. Ол иһин сорох-сорох онньууларга без замены нанньуут. Анда кыргыттар хайа ньым жааты? Биһэмиэн Эстония на биирдэ кыйбыппыт. Оҕолор санааларын түһэрбэттэр, бастатан туран кинилэргэ бу маннык өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымнаах тэрээһиҥҥэ кыттааһын улахан уопут. Саха сирин араас муннуктарыттан кытта кэлбит хамаандалары түөрт бөлөҕүнэн араартаабыттар. Бу үс күн устата бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр инники күөҥҥэ тахсыбыт хамаандалар аныгыс түһүмэххэ ааһан иһэллэрэ. У нас было четыре группы, ну, подгруппы. Из них две команды выходило. И по две команды они уже разыгрывают с первого по восьмое место. А остальные оставшиеся места, ну, играют тоже между собой. Икки күн түмүгүнэн финалга уолаттарга Дьокуускай, Мирнэй, Нерюнгри, Ленскэй хамаандалар киирдилэр. Онтон кыргыттарга Дьокуускай, Нерюнгри, Ленскэй уонна Уус Майа. Финальнай оонньууга Нерюнгри уолаттара чорбойдулар, Ленскэй хамаандатын 21 түөрт ахсааҥҥа кыайан, кыайыылаах аатын сүктүлэр. Онтон Дьокуускай кыргыттара Нерюнгри хамаандатын 13 биэскэ кыайан инники күөҥҥэ таҕыстылар. Бүгүн бадминтоҥҥа күрэхтэһии иккис күнэ буолар. Күрэхтэһии саамай тыҥааһыннаах күнэ. Бу кэннэ биллиэҕэ хайа команда финалга киирсэрэ. Күрэхтэһии иккис күнүгэр саала иһэ өрө оргуйан олорор. Биирдиилээн киирсиигэ кыайыыга дьулуур уһуктан күрэхтэһии сытыытык барда. Бэлиэтээн этэр буоллахха, Саха сиригэр бадминтон федерацията өссө тэриллэ илик. Арай биирдиилээн улуустарга бу көрүҥ бэйэтин кыаҕынан сайдан иһэр. Бу көрүҥү кытта 2010 сыллаахха билсибиппит. Туох ШСК линиятынан Всероссийскай Челябинскайга бастакы оонньууга республикаҕа кыайаммыт бараммыт, онно бадминтон баар этэ. Дьэ онно билэн уже кыратык кынаттанан билсэн киирэн барбыт. Онтон былырыын эмиэ Анапаҕа бараммыт ШСК линиятынан бадминтоҥҥа эмиэ оонньоон турардаахпыт. Бу состав эмиэ баран оонньообуттара, как раз ону билигин эмиэ бэйэлэрин көрдөрүөхтээхтэр. Оттон Таатта хамаандата 2-3 эрэ нэдиэлэ анараа өттүгэр оҕолору бу көрүҥҥэ уһуйан саҕалаабыт. Ол эрээри күрэхтэһээччилэр куһаҕана суохтук киирсэн иһэллэр. Биһи Таатта улууһа бастакыбытын кыттабыт. Бэйэм оскуола учуутала буолабын, физкультура учуутала, онно бу спорт комитет бадминтоҥҥа оҕолору бэлэмнээн кытыннар онно ийэбитин хүбэни ылынан кэлэн кытта сылдьабыт. Аны бэһэҥҥи, онно бүгүҥҥү күҥҥэ одиночнайга киирсэ сылдьаллар кыргыттар уолаттар. Одна шестая, оттон уже иккиэн таххыбыттара. Онно уолум ото бу үс иһигэр киирэр иһин киирсэ сылдьар. Кыыһым билин төрдүһү бэсиһи быдьаһыктаах. Онно бу уолум уоланньу сылдьар иккис кортка. Онно бу олох олох ыадьа сылдьабыт. Кыайардыы настрой күстээх. Онно оттон эрэх тура ханаалаахпыт кыайарга. Күрэхтэһии кыттааччыларыгар үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Ол курдук Кытай Норуодунай Республикатын бадминтоҥҥа сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, ону ааһан бадминтоҥҥа аан дойду чемпиона, 25 саастаах Фу Сюэй маастар-кылаас биэрдэ. Биир дойдулааҕын Ижан Хау диэн тэҥҥэ дьарыктанар доҕорун кытары үрдүк таһымнаах оонньууну көрдөрдүлэр. Фу Сюэ Дьокуускай эйигин эҕэрдэлии көрсөр. Баһаалыста бэйэн тускунан кылгастык кэпсээ, манна хаһан кэлбиккиний, идэҕинэн ким буолаҕын, тоҕо чуолаан Саха сирин университетын таллыҥ? Мин Кытайга Гуанчжоу куоракка физическэй култуура институтун бакалавр салаатын бүтэрбитим. Ол кэннэ Дьокуускайга магистратура салаатыгар туттарсаммын икки сыл үөрэнним. Саха сирин талбыт төрүөтүм диэн манна спорка уһуйуу эйгэтэ олус үчүгэй. Итиэннэ мин манна спорт өттүгэр чинчийэр хайысхам инникитин спорт наукатыгар билиибин хаҥатыа. Эн көрүүгэр манна бадминтоҥҥа күрэхтэһэр оҕолор таһымнара хайдаҕый, кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин санаабар, спорду идэ эрэ быһыытынан ылыммакка, киниэхэ тапталлаах буолуу быдан суолталаах. Дьулуурдаах эрэ буоллахха профессионал быһыытынан үүнүөххэ сөп. Бүгүн күрэхтэһээччилэр туруктарын олус сөбүлүү 非常可以，而且最最重要的是竞技状态让我觉得非常的喜欢。 Бу курдук биир чаҕылхай спорт көрүҥэ бадминтон оҕолорго тренердэргэ умнуллубат күнү бэлэхтээтэ. Хамаандалар аан дойду чемпионаттарын өйдөбүнньүк гына хаартыскаҕа түстүлэр. Бүгүн биирдиилээн киирсии түмүктэннэ. Ол курдук уолаттарга Нам хамаандатыттан Валерий Парников, кыргыттарга Дьааҥыттан Александра Батянова кыайыыны ситистилэр. Дая Барашкова, Илья Жараев, Екатерина Азарова, Саҥа күн. Оҕолор спартакиадаларыгар уопсайа боксаҕа 104 оҕо киирсэр, онтон 30 кыыс оҕо. Күрэхтэһии норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах сыары спордун маастарын Сергей Владимирович Самойлов аатыгар ананар. Бастакы иккис күн олох бардык 5-0, единогласно, туохтар разногласия, туох протест суох. Оҕолор оттон ким хайдах бэлэмнээҕинэн кэлэн киирсэ сылдьаллар. Оттон биллэрин курдук оттон бу куоракка хаамыы кииммит. Куораттар оттон как всегда сүрдэр бу Горнай, Хонтаар, ин кыыс тоҕото албыт. Биһэ кыргыттара кэллэрэннэр онон зачет берер буоланнар ол кимиэхэ элбэх кыстаах, кыыс дьарыктанар. Все-таки олимпийскай көрүҥ. Ол иһин эмиэ внимание уурун диэбиттэр быһалаах. Ол иһин кыргыттар дьарыктанар эрэллэр. Онон Онтон билигин туох да диир кыаҕым суох, бары бары сүөкүтүктэр. 2007-2008 сыллаах оҕолорго бокса күрэҕэ күнтэн күн күркэйэн иһэр. Тыҥааһыннаах киирсигэ тренердар, спортсмен улууһун хамаандата ыһытаан-хаһытаан күүс-сэниэ биэрэллэр. Үксүн тренер хайдах саайыахтааҕын этэрин эһиэхэ анаан өссө чугастан көрдөрөбүт. На концовку! Онтон тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр Бүлүү хамаандатыгар Орлан Кононов иккис күнүн кыайыыны аҕалла. Күрэхтиһиттэн үчүгэйдик этэҥҥэ аһаачак. Даамас наһажал. Тан үчүгэй барта этэҥҥэ. Охсуһа дьаҥын туганыгыный? Тан полуфиналга кирбин. Атымес лэһэбин. Уонна наһаабата тууран ааппын, онтон ылыта тууран ааппын. Эти табаарыстарын, тренерин хаатырын истэҕин дуу? Истэн аа. Ото хороор истиэппин, конечно. Ата иһиллээччи. Онтон 46 киилэҕэ кыһыл муннуктан Нерюнгри эрэлэ Валерий Трынкин Чурапчы бөҕөһүн Александр Пинигины туох да мөккүөрэ суох кыайда. Валерий Трынкин, Нерюнгринский район. Киирсии үчүгэйдик ааста. Утурлаһааччыҥ хайдах эбитий? Мин бэристэ. Үрдээх. Туох баарынан бой биэрдим. Кыайдым. Тренерин хайдах сыаналаатый? Тренер үчүгэй бастакы зарядтанным диэтэ. Өссө киирсэҕин? Киирсэбин полуфиналга. Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһа күн доҕоттор бокса көрүҥэр полуфинал бүгүн икки чаастан Маман ханаалга уонна Якутия Хүрбэт Үөт ханаалга эһиги көрүөххүтүн сөп уонна сарсын эмиэ финалы 12 чаастан тымтатыахпыт. Биһиги бири дэлээхтэрбит кэлэн номнуо туох баар оборудованиены, техниканы эһиэхэ үчүгэйдик көстөрүн гына оҥоро туруора кэллилэр. Онон Саха ханаалын кытта мэлдьи биһиги компаниябын кытта бииргэ буолун. Оҕолору спартакиадалара буолбатаҕа хастаһыл буолла. Онтон дьэ бу быйыл Министерство образования уонна Министерство спорта холбоһуннар сүбэлэһэн восстанови гыныаҕыҥ диэн. Тоҕо диэтэххэ оҕо спордун сайыннарыыга бу спартакиада үрдээх улахан оруоллаах. Массовоска да оруоллаах уонна результат көрдөрүүгэ даҕаны. Иккиһинэн буоллаҕына, холобур, биһиги урукку спортсменнар, ветераннар бары бу спартакиада школьников ааспыт дьоннорбут. Холобур, мин спартакиада школьников манна кыайбытым, онтон спартакиада школьников России кыайбытым, онтон спартакиада школьников Советского Союза кыайбытым. Ити биһиги стартовай туохпут буолар. Ол иһин бу оҕолорго үрдээх улахан бырааһынньык уонна үрдээх улахан эппиэттээх бар өттүнэн барытынан оҕолору түмэр. Онон буоллаҕына бу биһиги спорт хайдыытыгар хаамай улахан сүрүн оруоллаах бу күрэхтэһии буолар. Бүлүү хамаандата Спартакиада ситиһиилээхтик кытта сылдьар. Бүлүү хамаандатыгар ситиһиини Спартакиаданы көрөн спордунан дьарыктанын. 200-тэн таха киһи кэлбитэ. Онтон биһи теннистэр 10 буолан кэлбиппит. 5 кыыс, 5 уол буолан кэлбиппит. Тренербит Аргунова Ирина Васильевна. Аммастан Нам, Намскай интернакка баран дьарыктаммыппыт. Онтон алтыс чыһылаҕа манна кэлэн сразу анньаабыппыт. Хүрбэкки командаттан кыргыттар ахсыс миэстэбит, уолаттар 17-стэр, уопсайа 12-спит. Билигин личный күрэх буола сылдьар. Аммастан секциянан, группанан арахсыбыппыт. Ол группаҕа мин иккистээбитим, онно билигин Басыы кис миэстэлэспит дьоннор киирсэ сылдьаллар. Басыы киирсиһибэр хомуйа хыйан хотторбутум, аны иккис киирсиин ылыахтаахпын. Бу күрэххэ мин бастакыбын сылдьабын. Теннис күрэҕигэр бастакы сылдьабын. Онно ол иһиттэн опыт наадалаах диэн кытта сылдьабын. Кыттааччыларга баҕарабын ситиһиилэри. Онно ким күүстээх ол кыайдын. Үчүгэйэ диэн бу хотуттан элбэх хамаанда кэллэ. Аан бастаан кытта кэлэн кытыннылар ити Жиганскайтан, Үөһэ Халыматтан, Муоматтан бу спартакиада аан бастаан кытыннылар. Өлөөнтөн. Манна билигин үчүгэйдик кыттыбыттар холобура бастакы иккис миэстэ буолбуттар быйыл от ыйыгар Кытайга тахан дьарыктаныахтара. Бу хаамай травматичнайа суох көрүк. Остуол тенниһэ. Онон оҕолор олох тенниһинэн дьарыктаныҥ, таптааҥ уонна дьаныардаахтык күрэхтэһиҥ. Эһиэхэ элбэх ситиһиилэр кэлиэхтэрэ олоххутугар. Амматтан кэллибит. Аҕыс оҕону аҕалбытым. 2008 сыллаахтар диэммит специально быйыл кыһыны быһа бэлэмнэнэммит кэллибит. Наһаа үчүгэй күрэхтэһии. Маннык күрэхтэһии спартакиада оҕолорго үрдээх наада. Инникитин да маннык спартакиадалар кылаай буола тураллара дуо диэн баҕарабын. Спартакиада кыттыылаахтарыгар бары спортсменнарга кыайыыны, хотууну баҕарабын. Тренинэн дьарыктанын, спорду таптаан, кыттааччыларга ситиһиилэри! Өй-мэйии, сытыы толкуй барыта бүгүн бу саалаҕа түмүллэр. Саахымакка күрэх бүгүн ыытыллыбыта иккис күнэ буола турар уопсайа сүбэ биир хамаанда утарыта күөн көрсөр олороллор. Онтон сарсыҥҥы күҥҥэ кыайыылаах хамаанда аата биллиэҕэ. Саахымакка уопсайа 12 кыттааччы күөн көрсөр. Республика ыраах оройуоннарыттан кыттааччылар үчүгэйдик тэриллэн кэлбиттэр. Ыраах сытар Өлөөн, Булуҥ, Муома, Өлүөхүмэ, Үөһээ Халыма курдук хоту улуустартан хамаанда турбута хайҕабыллаах. Манна опыттаах оонньооччулартан саҕалаан, саҥа саҕалааччы оонньооччулар эмиэ тэҥҥэ күөн көрсөллөр. Инники иһэр командаларга бу Дьокуускай куорат үрдээх күүстээх хастаабы туруоран боҕолор биһиги республикабытын элбэхтэ бу Россия таһымыгар уонна бу республика тутугар даҕаны бэйэлэрин икки ардыларыгар оонньооһуннарыгар элбэх оонньууну ааспыт оҕолор. Онон кинилэр көрдөрүүлэрэ ордук буолара буолуо. Атын даҕаны бу биирдиилээн үчүгүйдүк оонньуур оҕолор элбэхтэр эбит. Онно биһиги сүрдээҕин астына көрөбүт. Уонна бу хаахма сайдыыта бу дьэ уһуктан өр сылларга тохтоон турбут күрэхтэһиилэрбит тиллэн, хаҥа тыын ылан дьэ бу билигин эмиэ күүстээх үлэ күргүөмэ ааһа турар. Күрэхтэһээччилэр регламент быһыытынан 30 мүнүүтэ оонньууллар. Бэйэлэрин улуустарын аатын көмүскүү кэлбит оонньооччулар биллэн турар долгуйаллар. Ыксаан, ыгылыйан араас сыысхал тахсар түгэннэрэ эмиэ баар. Онон үс сыысхал кэнниттэн хотторуу бэриллэр эбит. Ол да иһин болҕомтолоохтук арыый өр оонньууллар. Оттон өй-мэйии үлэтэ саамай күүрэр спорт көрүҥэр. Быраас кэтэбилэ хайаан да баар буолар. Манна дабылыанньа түһэр-тахсар, өйү да сүтэриэххэ сөп эбит. Онно манна былааны ыраахтан тренердэр араас улуустартан кэлбиттэр, 21 улуустан. Онно былааны кинилэр ырааҕынан айаннаан кэлиннэр давлениелара эҥин тахсар, оҕолорбут төбөлөрө ыалдьар. Онно былааны төбөлөрө ыалдьан напряжение буолан носовой кровотечением буолуохтарын сөп. Ол иһин манна быраас баара обязательно наада. Хамаанданан киирсии буолан хас биирдии оонньооччу очукуота түмүллэн ааҕыллар. Ол да иһин бэйэлэрин истэригэр сомоҕолоһуу, хамаанда тыына баара салгыҥҥа кытары биллэр. Билигин кылгас тохтобул бириэмэтигэр бу оҕолор таһырдьа тахсан салгын сии сылдьаллар. Мин бу аттыбар Сунтаар хамаандатын кыттааччылара тураллар. Үтүө күнүнэн оҕолор. Үтүө күнүнэн. Баһас дьэ кэпсэтиэҕин бэйэҕитин билиһиннэрин аакыт суолгут ким диэний? Мин аатым Сафронова Света. Мин атым Иванов Николай. Аристарх Яковлев. Григорьева Юна. Наһаа Тобу төрдүө болан Сунтар командатын улуускут чейин көмүскэ кэлэн турар булахатти. Оонньуу хайдах баран иһэрий, хайдах бастакы күҥҥүт хайдах ааста? Бастакы күммүт хин лично для меня бэйэбэр куһаҕаннык ааста, но чэ команда команданы көрдөххө чэ хин үчүгэй. Бастакы бастакы оонньуу республика бастакы оонньуубут бастакы опыт чэ онно иккис күҥҥэ чэ үчүгэйдик оонньуу сатыыбыт буолла дии саныыбын. Онно чэ үһүс күҥҥэ эмиэ то иккис күн чэ хайдах буоларынан көрүөхпүт. Начальная школаттан тох шахмакка оонньуу сылдьабын. Уонна миэхэ интэриэһинэй аны оонньуурга. Начальныйтан оонньуубун, а так дуобат чаппын. Сахамат уонна дуомат сүрүн уратыта туох эбитий? Дуобакка аҕыйах киһи, онтон манна хахмакка элбэх. Сахаматы тугун иһин сөбүлүүгүн? Аа, ити туох. Яһын игин түһэрбэккин хас тардыһыыга ити курдук онно бүттэ. Онно таах толкуйду толкуйду олорон онно бүттэ. Таах толкуйдааһын эрэ буолбакка бу толкуйдуур саамай бу эмиэ биир өй-мэйии үлэтэ диэн олох туохха да тэҥнэммэт абытайдаах үлэ улаҕа дии. Эмиэ иһин биир олох биһи бу эһиги өйгүтүн дьарыктыы сылдьар дьон буолаххат дии. Онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт, кыайыыны-хотууну кытаатыҥ. Саахымакка республика чиэһин Россияҕа элбэхтик көмүскээбит күүстээх оонньооччулардаах Дьокуускай куорат хамаандата арыый чорбойоро бэлиэтэнэр. Ол эрээри киирсии хатыһыылаах, ким кыайыы өрөгөйүн тутара биллибэт. Ханнык хамаанда сомоҕолоһуута үчүгэй, ол инники күөҥҥэ тахсыаҕа. Дая Барашкова, Илья Жараев, Катерина Азарова, Саҥа күн. Спортунан дьарыктанан. Бадминтону сөбүлээн. Күүстээх буолун. Элбэхтэ дьарыктанын. Мэҥэ Хаҥалас бадминтон хамаандатын аатыттан спартакиада кыттааччыларыгар ким бэлэмнээх, ол кыайдын! Спартакиада кыттыылаахтарга Таатта улууһун хамаандатыттан уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Тобус партигата басынан тохчуйкайып бастыгытын буолан маннык улахан күрэхтии урукку буола булахтарына ари аҕайах көрүннэхтэрэ билигин буола уже сүүрбэттэн 28 29 көрүҥ онтон бу бары элбэх баҕайы тоҕолорго маннык буолар наһаа үчүгэй дии санаатым мин бэйэм тус бэйэм тоҕо оҕолорго внимание күүскэ ууруха наада все-таки биһи инники кэскиллээх эрэллэрбит эрэллэрбит буолай оҕолор туста диэн барда спорт оҕолто хаҥалматтах диэхнигин төһөнөн кыра сылдьан дьарыктанар оччонон улааттаҕына өй санаата өссө сайдан иһэр төһөнөн этэ-хаана күүстээх чэгиин өйө санаата онно чэгиин чэбдик буола дии саныыбын мин бэйэм тус бэйэм. Таатталар төһө халыҥ команда буолан кэллигит? Таатталар бу көрбүтүгэр тоҕус көрүҥҥэ кыттан кэллибит кыттабыт. Ол курдук 66 участник, 13 тренер, төрт представитель буолан кэллибит. Оттон үчүгэй көрдөрүүппүт дьимитан эрэнэбит. Улууспут баһылыга олох бэйэтинэн күүскэ ылсан халыҥ хамаанда аҕаллыбыт. Ол курдук оҕолор үөрүү оҕолоро настроение бастакы манныгыттан улахан күрэхтэһиилэр буолла. Тем более 2-8, 2-9 диэн кыра оҕолор ахсыс, сэттис класс оҕолоро. Биһиги Сахабыт сирэ правительствота, спорт министерствота уонна атын даҕаны бу үөрэх үөрэх салаатын министерствота сүрдээх үчүгэй киэн далааһыннаах мероприятие тэрийдилэр. Бу үҥкүүтүттэн, ырыатыттан саҕалаан оҕолор физически бэйэлэрин кыахтарын, өйдөрүн-санааларын сөпкө ууран, сөпкө аттаран бу күрэхтэһэ кэлбиттэрэ уонна бу маны бу улуустар салайааччылара сөптөөхтүк өйдөөннөр бу оҕолорун ыыппыттара, күрэхтэһиннэри ыыппыттара сүрдээх үчүгэй улахан суолталаах уонна кинилэр бу хайдах үлэлии хамсыы олороллоро бу манна арылхайдык чаҕылхайдык көстөр диэн сыаналыыбын. Сунтаартан итии истиҥ эҕэрдэ! Улахан суолталаахтар оҕолор дуобакка, хаахмакка, интеллектуальнай оонньууга сыһыаннаах буолаллара, түмэн оонньууллара отой үчүгэй. Маннык маассабай оонньуулар бараллара саха иһигэр отой наадалаах. Саҕалаабыккытын барҕаман, дьарыктаммыккытын барҕаман, күрэхтэһэн иһин, онно баҕарыам этэ кыайыыны, ситиһиини, отой улахан кыайыылары. Күндү доҕоттор, Туймаада ыһыаҕа бэс ыйын хүрбэ төрдүс, сүрбэ бэһис күннэригэр ыытыллар. Үс хатыҥҥа бары биллэн турар күүтэбит. Онно ыһыахпыт биир саамай чаҕылхай түгэнэ Дыгын оонньуулара буолар. Бу түһэ бүгүн биһиги ыалдьыттарбытын Көрсөбүт Дьокуускай дьаһалтатын физическэй культураҕа уонна спорка управлениетын салайааччыта Эдуард Ефимов уонна Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Уйбаан Белловскай бу түһэ сырды биһиэхэ ыалдьыттыллар. Үтүө сырынан. Үтүө сырынан. Отут ыһыахпыт буолар аҕыйах кэм хаалла уонна дьэ сүүмэрдэһин эмиэ путевка бөҕө бэрилиннэ спортсменнарга. Быйыл Кэбээйи улууһа Кэбээйи улууһуттан үс кыттааччы баар. Дии уопсайынан сүүмэрдээһин хайдах аастай төһө тыҥааһыннаах этэй? Оттон республика чемпионатыгар үс путевка оонньоммута, онтон үөһэ килэ ол кэннэ икки отборочнай этаптар ыытыллыбыттар турнирдар. Онно түөттүү уол путевка ылан, уопсай 11 уол бу сиидэлээһинэ талыыны аастылар диэххэ. Эн көрүүгүнэн уолтар төһө бэлэмнээхтэрий? Онтон опыттаах бу элбэх сылларга инники күөҥҥэ сылдьыбыт спортсменнар бааллар. Ону тэҥэ эдэр бэйэлэрин көрдөрбүт, былырыын эмиэ кыттыбыт, быйыл эмиэ эрэллээхтик путевка ылбыт уолаттар бааллар. Ону тэҥэ хаҥа бастакытын Дыгына оонньуутугар кыттар уолаттар эмиэ бааллар. Дьэ. Онтон уолаттар уопсай бэйэлэрин туруктарын көрдөххө, тэҥ, тэҥ уол наһаа элбэх билигин. Бу быйылгы сылга хаһааҥҥытааҕар да тыҥааһыннаах, ким кыайара биллибэт. Ол эрэн былырыыҥҥы кыайыылаах Алексей Уваровскай ааспыкка пресс-конференциятын турар. Быйылгы Уваровскай быйыл былырыыҥҥытааҕар өссө үчүгэй турукка сылдьар диэбитэ. Ыйааһын эҥин сүрдээх тахсыбыт, аҕыс тахха киилэ буолбут. Онон дьэ былырыыҥҥы кыайыылааҕы эмиэ быйыл көрөрбүт булу. Оны күүс өттүн күүскэ дьарыктанным дойдубар баран диэбитэ. Ол иһин ыйааһынын эппит, мудьураабыт, ол сиһин этэ ситэн, буутун этэ буолан эрэр диэхэ. Осынан бу көрүҥ хаха норуотугар үрдээх билиннэ уонна элбэх эдэр ыччат оскуола эрдэхтэн көрөннөр бу Уйбааннааҕы Николай Дьяконовтааҕы көрөннөр уже инникке тардыһыылара элбээбит. Ора урут били ыһыах-ыһыах курдук ким баҕалаах баахытын оһоллор да киирэн киирэн кыттан кыайан хөп буллаҕына билиҥҥи турукка ким бэлэмнээх, ким эрдэттэн сыаллаах-соруктаах уонна бу көрүҥнэри ситэтик үчүгдүк үчүгдүк дьарыктаммыт, дьарыктыыр буоллаҕына биирдэ оннук ситиһиилэр кэлэллэр була. Ол иһин уолаттар туруктара уонна биирдии бүтэһик таас көтүгүрдү биирдии хантымыатыр биирдии метрэ биирдии тугунан күрэхтэһии буолла. Отбор сүрдээх тыҥааһыннаахтык ааста. Эттэҕэ суол барыта тэбистэннэр. Онно биирдии очконнан холобура качествынан кыайбыт уолаттар путевка ылбыт уолаттар эмиэ бааллар. Ахсааннара оттон биэһин алтылыы школаахтар оннуттан качествонан ким элбэхтэ бастаабыт диэн курдук көрүннэргэ миэстэлэспит уол эмиэ оннук эмиэ түгэннэр эмиэ бааллар. Эмиэ онон тэннэр. Онон ол этэргэ ыла били хыл инниттэн хин биир бэлэмнээн аҕаллар уолаттар дии. Онуттан билигин аны бириис билиннэ диэн буолбута дии. Пресс-конференцияҕа хаһый быйыл? Уопсайа 2 мөлүйүттэн тахха сыаналаах бириис турулунар. Биһи тон бастан туран бу главный спонсорбут Алексей Семенович Пинигин ООО «Прогресс» 1 мөлүйүн холковой тон кыайбыкка сыҥыржы күнүгэр Хатаска ыҥыраммын, Хатас культурнай киинигэр ыҥыраммын туттарым диэн турардаах. Иккис миэстэҕэ квадроцикл диэн турабыт, холобура. Уонна төһүс миэстэҕэ уу мотора, мотордаах, оннуттан ким Эко Пласт диэн тэрилтэ Михаил Николаевич Соловьев эмиэ спонсордаан туруорта уу моторун. Манна хаҕа эрэр оҥоруллар пластиковай мотордар, уонна бэйэтэ тоҕустаах мотордаах була була. Тоҕус күүстээх, ат күүстээх. Ону тэҥэ бастаабыттарга Сладкая слобода диэн. Сладкая слобода. Күн көрүҥ аайы бастаабыт уолаттарга биэһэн тыһыынчанан, уу хаччынан. Туттарыктаах тэтим тэрилтэ. Хас биирдии участникпытыгар, судьяларбытыгар форманан хааччыйар. Онон уонна улаана Алмаз кредит сервис былырын конкурс оҥорон турарда били зрительских симпатий диэн. Онон зрительских симпатий быйылгы кыайыылааҕар 100 тыһыынчаны эмиэ уухаччынан биэриэхтээх. Алмаз кредит сервис. Ол хадара куоластааһын ин маннык. Бо Түһүлгэ куоластааһын ыыталлар. Уонна бастыҥ боотуру холобура. Та били былырын холор Дьулустаан Ноговицын кыайбыта. Былырын 5 тыһыынчата, быйыл булар 100 тыһыынча атаардылар. Даардылар, онон биһи ол итинник спонсордарбытыгар махтанабыт. Оннуттан өссө ким кыттыһан баҕалааҕыт кэтэһэбит була. Оторго күүс көмө бололларыгар кэлэн ыандаллары. Те өссө эбен этер булакыттан кэбээйи улууттан үс ол киирдэх олура. Уараски тиэн сүйдүк жарыктаап болаати бири лактына. Антон кэбээйи улуугар хүндээх бэх этон маннык чатар үүнэн тахалла бу да иннинэ кытталлар этеккили уол игин. Оннон тон билигин ите но хүндээх үчүгэй Николай Иванов диэн уол бар тренер. Ити эдэр чаттары оҕолору эмиэ хүндээн жарыктыыр билигин инники республика инники көҥҥө дьаллар. Онон кенегаски кемнерге даҕаны инникитин өссө кэбээйилер өссө да көрөбүт булу. Уйбаантынан хим бир жарыктарга хыджаган, дыгын ойнургар эме былырын көрбүппүт, иккен хүддә жүтү биле мастардахар билеменергер олор буккут текемнин те Дьяконовтын. Ди. Онотон о вайдар олорлар ди комментарийдар шебаты кетеллер. Онотон опсенан хака жонун ха күтер этергалы түгене оны күрәхтехите болар булла. Ди оннан тобатурдар бытыгар эме бихи биллен турар ситихине оны кыйыны багарабыт. Хим бир биле маннык туох бар була. Эрел деккаду эбетерен бен хәттүгүллах кыйлах кибытынан көрөрүм булу ди. Бу ол тақсен сөптен. Быйыл ким кыйы дияныгын Быйыл. Аны же төпче терке хо, бит эпитин курдук бу. Сабагалаһын. Дәр Васильевич эпитин курдук отборга бары олох тең теңинен бибитин курдук эрисеннер путевка буттар ол ол курдук же бу дыгын анютугар боло диэмин кетехебин. Олох битеhe көрүнгәллы кыйлах битеhe көрүнгәллы билли хога явно лидер дякка. О курдук холура жеребьевка бабы ден. Мин токуйду мастер дыхтер холура капсайга. Ити бу икки контактный единоборстволарга жеребьевка бабы. Ол онтон тулуктах. Аны көрүңнер бит, 2 күн ытылылар ди, бастыгы күнгө каннык көрүңнер, иккис күнгө? Тутум мергир, бастыгын үс төгөлүс, онна мастер дейте болар. 6 частан халакпыт, бастыгын кеһалтаттан. Оннотон боларын курдук бөҕөстөр түһүлгүлэр барыгытын Дьокуускай куорат олохтоохторун, Саха сирин олохтоохторун, дьоммутун хэггэбитин ыҥырабыт. Оннута кэлэн уолаттарга ыалдьан бу хака дьоно бырааһынньыгар бу кыһыммытын атаарбыт уонна эһиги сылга киириигэ бэлэмнини бырааһынньыгар дьоммутун хэггэбитин көрсөн, үөрэн-көтөн, көрсүбэтэх дьоммутун көрсөн, эниэ ылан, кэпсэтэн, үсэтэн, тоҕусунан ыһыҕы кудук атаарыппытын арабылла. Оннук. Ата бие каналбыт, бие компания бит эми бир бастыкынан оны көрдөрүөҕэ, самай чуга сирдертен, самай үчүгэй меселертен, онтон бэҕит диэн көрдөхүнэ бэйте туспа энергетика, атмосфера терге лолох күркен олорор. Онтон Уйбан түмүккэ көрөчтөргө баганан. Онтон телевиден курдук үрүн тунакыгакка баргытын ыңырабыт, кэлэн дыгына онньутун сэргэн, көрүн истин, күстө ботурдарга гылдьын бэҕит биир дойдулаахтаргытыгар. Аллайыахаттан күрэхтэһэ кэллибит бу спартакиадаҕа спортивные якутяне. Аллайыахаларга уруй! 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 Айхал! Айхал! Мэҥэлэр элбэх медаллаахпыт, өссө элбэх медаль кыайыахпыт, спартакиада кыайыахпыт. Мэҥэлэр! Хайа. Ити курдук үөрнәчләр спартакиадата үрдүк таһымга ыытылла турар, оҕолорго биллэн турар ситиһиини баҕарабыт уонна чөл олоҕу тутуһуҥ, спорду кытта доҕордоһун, ити оҕолор эһиэхэ холобур буолбуттара буолуо диэн этэбин. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун уонна эһиги олоххутугар барыта баар буоллун диэн этэбин. Сайыммытын туһалаахтык атаарыаххайын, хас биирдии күҥҥэ махтаныахха уонна бэйэ-бэйэҕэ чугас истиҥ сыһыаны олохтуохха, оччоҕуна барыта үчүгэй буолуоҕа.